Ханна таҥнара? Тартылар кэллэ. Ааны киирэ кон. Кулукка мастер-класс буолар. Ытык мааны ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, өрөспүүбүлүкэбит улуустарыттан кэлбит тарбахтарыгар талааннаах Саха Республикатын норуотун маастардара, Дьөһөгөйү, доҕор-атас, көлө, ас-таҥас оҥосто сылдьар ытыктабыллаах дьоммут, сэргэбит. Саха төрөөбүт күнүгэр аналлаах Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сылыгар Саха СССР 100 сылын уонна Сылгыһыт күнүн көрсө Күн Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһин кыттыылаахтарыгар уруй-айхал буолуохтун! Манна мустубут үтүө-мааны дьоммутун барыгытын сандал саас күммүт тыкпытынан, аламай, үүнэр-сайдар кэскиллээх, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһар ыччаттардаах, үтүө үлэһит дьоннордоох, баай байылыат айылҕалаах, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр элбэх ытык сирдэрдээх, баһаам элбэх бааһыналардаах, сыһыы муҥунай сыспай сылгылаах, хонуу муҥунан хороҕор муостардаах Хаҥалас ытык сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ. Бүгүн эһиги, эһигини, эһиги кэлэн тураҕыт Хаҥалас улууһун Чаппай нэһилиэгэр. Бу Саха сир, сиргэ Саха сирин бастакы бу сиргэ Саха сирин бастакы президена Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт-үөскээбит ытык сирэ буолар. Манна кини төрөөбүт дьиэтэ Михаил Ефимович олоҕун уонна оҕо сааһын сырдатар музей буолан, онтон үөрэммит оскуолата улууска бастакы үөрэҕирии музейа буолан тураллар. Николаев киин архив библиотеката Михаил Ефимович ыыппыт уонна ыытар политикатын, үлэлээбит кэмнэрин, суруйбут айымньыларын, киниэхэ анаан биэрбит сувенирдара, бэлэхтэрэ онно хараллан тураллар. Бу кэрэ-бэлиэ ытык сир уонна манна олорор дьоно-сэргэтэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбит ытык ыалдьыттары уруйдуур, айхаллыыр. Саха омуга үйэлэр тухары итэҕэлин иитэн, үгэстэрин ситимнээн кэлбит норуот быһыытынан биллэр. Кулун тутар 21 күнэ биһиэхэ сахаларга саха төрөөһүнүн бэлиэтиир кэскиллээх кэминэн буолар. Итэҕэл этэринэн айыылар урааҥхай саханы уонна сылгыны Үөһээ дойдуттан Орто дойдуга биир кэмҥэ түһэрбиттэр. Бу бэлиэ күнтэн ыла сылгы саха норуотугар үҥэр таҥарата, эрэллээх доҕоро, миинэр миинэтэ, көлүнэр көлөтө, уохтаах кымыһа буолар. Дьөһөгөй айыттан төрүттээх сылгы барахсан күүһэ-уоҕа, сыыдам сырыыта, сыалаах этэ, ичигэс тириитин таһынан уһун кыла, сыспай сиэлэ, бэл түүлээбит түүтэ барыта олоххо-дьаһахха туһалаах. Бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын үөрэ-көтө бэйэтин уһаайбатыгар көрсөр Хаҥалас улууһун сатабыллаах туттуулаах, сыыдам сырыылаах, сыыллыбат сындааһыннаах үлэһит үтүөтэ, Сахалар Дьөһөгөйдөөх киһи диэн ааттыыр ытык-мааны киһибит, үлэ ветеранэ Марк Прокопьевич Лиханов. Кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, Марк Прокопьевич 1995 сыллаахха совхозтар ыһыллыахтарыттан урбаан эйгэтигэр үлэлээн киирэн барбыта. Кини 2000 сылтан Улахан Алаас диэн крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыба тэринэн үлэтин саҕалаабыта. 2007 сылтан бэттэх бэйэтин хаһаайыстыбатын иһигэр саха сылгытын иитиитинэн, биэлэри ыаһынынан, кымыс оҥоруутунан дьарыктанар. Бу үлэлээбит кэмнэригэр Марк Прокопьевич элбэх бэлиэ махтал суруктарынан, грамоталарынан, дипломнарынан наҕараадаламмыта. Кымыс международный фестиваль хас да төгүллээх призера, республиканскай, улуус ыһыахтарын көрүүлэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Билигин тылы биэрэрбин көҥүллээҥ, бу дьиэ тэлгэһэтин хаһаайыныгар Марк Прокопьевич Лихановка. Ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар барыгытын бүгүн күн дьөһөгөй. күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бэйэм уопуппуттан төһө кыалларынан боппуруос биэрдэххитинэ эппиэттии сатыам. Ити курдук. Уонна бу балаҕан 2007 сыллаахха туттубутум. Тоҕо диэтэргит бу балаҕаҥҥа буоллаҕына элбэх туохтар омуктар сылдьыбыттара. Холобур итальянецтар, американецтар, немецтэр, японнар, корейдар. Хамсык иннинэ манна алталыы-сэттэлии группа кэлэн барар этэ. Короче, там били этэргэ дылы аныгылыы эттэххэ агротуризм курдуктаахпын эттэ. 2007 сыллаахтан ол кэнниттэн ити ураһа туттубутум. Ити Хаҥаласка били олоҥхо ыһыаҕа буолбутугар онно ыалдьыттар кэлэллэр диэбиттэрин туттубутум. Ити ураһаҕа буоллаҕына музей курдук. Ол былыргы биһи өбүгэлэрбит туттар хэбиттэрэ хэбиргэллэрэ барытын тураллар. Биһи төрүттэрбит кэнэ, аны телевизор кыайан көрбөппүт барыта ыһыллан турар курдук. Уонна те бу балаҕаны көрөн истин, тэһэргээн Билигин эҕэрдэ тылы биэрэрбитин көҥүллээҥ. Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтатын салайааччытыгар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгунугар Фекла Романовна Варламоваҕа. Үтүө күнүнэн барыгытыгар нөрүөн-нөргүй буолуохтун, Хаҥалас улууһун култуураҕа салаатын үлэһиттэриттэн уонна тус бэйэм ааппыттан. Бу үөһэ этэн аһарбыттарын курдук, кулун тутар 21 күнэ Саха айыллыбыт күнэ диэн буолар. Бу күн биһиги саха норуота Күн Дьөһөгөй айыыттан төрүттээх буоламмыт, Күн Дьөһөгөйбүтүн уруйдаан, айхаллаан, киниэхэ сүгүрүйэн атаарыахтаахпыт диэн. Ото биһиги бу биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммитэ 100 сылыгар анааммыт бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев төрөөбүтэ 85 сылыгар уонна биһиги улууспутугар биллэриллибит историческай билим сылыгар аналлаах тэрээһиннэрбитин ыыта сылдьабыт. Ол курдук оттон кулун тутар 18 күнүттэн бу биһиги Хаҥаласпыт улууһугар 18 муниципальнай образование баар. Ол олор көрүү күрэхтэрэ саҕаланна. Бастакы онон бу биһиги номнуо түөрт нэһилиэги көрдүбүт уонна бу нэдиэлэҕэ Покровскай куорат хуорун көрүөхтээхпит. Ону таһынан оттон бу үҥкүүгэ үҥкүүгэ күрэх, видеороликтары устууга күрэх, Михаил Ефимович Николаев бу үлэтин, айар үлэтин бу үөрэтиигэ эмиэ научно-практическай конференциялар буолуохтаахтар. Ону таһынан биһиги бу республикабытыгар бастакытын ыытыллар иккис депутаттар, представительнай органнар форумнара улахан тэрээһиннээхтик бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааста. Онон оттон бүгүҥҥү күҥҥэ бу барыгытыгар үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, үйэлээҕи баҕарабын. Бары оттон бу биһиги өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах үбүлүөйүн үтүө тэрээһиннээхтик, үрдүк көрдөрүүлээхтик, үөрэн-көтөн уонна өрөспүүбүлүкэбит оттон чэчирии сайдарын туһугар үлэлиэҕиҥ, хамсыаҕыҥ диэн тус бэйэм ааппыттан маннык тыллаах алгыспын тиэрдэрбин көҥүллээн. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит Хаҥалас улууһун киинин дириэктэригэр Саха Республикатын култууратын туйгунугар Лидия Васильевна Харитоноваҕа. Аламай күн сыланнан ытыктабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара барыгытын сандал сааспыт сыланнаан кэлбитинэн итиитик истиннэр эҕэрдэлиибин уонна оттон үгүһү кэпсээбэккэбин эрэ Бэйэм тойугунан эҕэрдэ мин тиэрдэбин. Дьэ Саханы саха оҥорон сандарбыт кини ки оҥорон килэппит Күндэгейдин ини биир буоламмыт биир күҥҥэ бу орто туру баран дойдуга Түһүөхпүтүттэн саха омуга бу. тураммыт саха удьуора бытык маны Хаҥалаһым сиригэр аттан суоллан кэлбиккитин оройдан айхаллан көрсөбүт. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэрбитин көҥүллээн, өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин фольклорга кылаабынай исписэлииһигэр Александра Васильевна Васильеваҕа. Убаастабыллаах салайааччылар, бука бары бүгүҥҥү өрөспүүбүлүкэтээҕи Күрүү Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү тэрээһин кыттыылаахтара. Эһигини бука барыгытын бастатан туран бу булун тутар 21 күнэ Күрүү Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү ытык күн буоларын, буоларын этэн тураммыт, бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммитигэр барыта республикабыт Сунтаар улууһуттан Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Таатта уонна Дьокуускай куораттан Хаҥалас улууһугар кэлэммит көрө-истэ сэргэҕэлии турабыт. Биһиги бу култуураҕа, Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствотын аатыттан өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ анал бырайыага төрдүс сылын үлэлиир. Ол курдук биһиги нэһилиэнньэҕэ, өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник тарҕатабыт, бу саха сиэрин-туомун көрдөрөр көрдөрүү тэрээһиннэр диэн ааттаналлар. Бу маннык көрдөрүү тэрээһиннэри биһиэхэ бу Хаҥалас улууһа Арчы дьиэтэ номнуо иккис сылын ситиһиилээхтик уонна олус актыыбынайдык, үрдүк таһымнаахтык үлэлэһэн кэллэ. Ону таһынан бу биһиги бүгүҥҥү күммүт ананар Күрүө Дьөһөгөйгө сүгүрүйүү ытык сиэрин-туомун көрдөрүү. Онуоха сыһыаннаах бу Күрүө Дьөһөгөй үөрэтии, чинчийии, ону таһынан биһиги өрөспүүбүлүкэбититтэн ытыктабыллаах норуот маастардара кыттыыны ыла кэлэн тураллар. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги көрүөхпүт анал маастар-кылаастары, күндү ыалдьыт буоламмыт уонна бу анал норуот маастардарын быыстапкаларын дьэ күрүө дьөһөгөйгө сүгүрүйүү сиэриттэн-туомуттан саҕалаан бука барытын бүгүҥҥү түһүлгэҕэ көрүөхпүт, истиэхпит. Билигин тылы биэрэбит уонна маастар-кылааһы ыытарыгар көрдөһөбүт. Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессорыгар Константин Максимович Степановка. Бүгүҥҥү күннээҕи ыалдьыттар бүгүн улахан эһиэхэ тэрээһин Бу тэрээһин биһиги өбүгэлэрбит саҕаттаан кэлбит уонна оттон онно сөп түбэһиннэрэн мин бүгүн бу күн дэлэйэ передачаҕа тахсар астарбытын бу эйиэхэ аһаҕас уокка астаан көрдөрүөҕүм. Ол курдук бу убаһа этин, убаһа этин биһиги бу тууһа да туга да суох астыыбыт. Ону туустуур наадаттан биһиги бу туохха хаптаҕас уутугар кинини маринуйдаатыбыт. Сөп да эттэхпитинэ Оттон манна уопсайынан ким минньигэһи сиэн баҕарар эбэтэр бу билиҥҥи кэмҥэ моонньоҕон аһыйбыт барыанньатынан игин маннык туттуохха сөп, маннык самаринуйдаан баран шашлыктары эмиэ оҥоруохха сөп. Оттон бу арыыны эмиэ туттубаппыт, арыы оннугар биһиги сылгы хаһатын. Сылгы хаһатын бу туттабыт. Сылгы хаһатын ылан маннык маннык кыратык да кырбаабакка улахан бурсуогунан ылан маннык арыы курдук маннык туохпутун тула биһиэхпитин сөп. Бу арыы туттубат наадаттан биһи бу тугунан бу көрөргүт курдук дэлби маннык иһиппитин тулатын бу арыы ылабыт дии бу бу икки аҕай буолан бу арыыбытын ыларбытыгар Бу көрүҥ бу арыы бөҕөтө бырдьыгынаан таҕыста дии. Хаһатын оттон хаһаны быргыччы да быһан сиэххэ сөп, тууттаан да иһиэххэ сөп, араастаан тумалыахха да сөп. Бу маннык-маннык гынан баран олох бүтүөр дылы оргутан баран баһан да кээһиэххэ сөп. Оттон бу элбэх арыы таҕыста дии. Оттон биһии бу мантыбытыгар билигин хоһулуннаран астыыбыт. Оннуттан бу аспыт түргэн баатык буһар убаһа этин бээҕит биһирэҕит сымнаҕас, иҥэмтиэлээх уонна киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Маринадка буоллаҕына биһиги бу маны икки-үс чаас туруороххо сөп эбэтэр киэһэ уурдаххытына булгуччу сөрүүн сиргэ ууруллуохтаах. Оччоҕо дьэ уонна бу маннык дьэ бу арыы туох да арыы да туох да наадата суох буолла. Көрүҥ бу арыыта билгиччи баар буолла бу оннугар эһиги холобура мас арыытын иһин куппуккут буоллар биһиги бу төрүт аспыт амтана даҕаны туга даҕаны уларыйан хаалыа этэ баһыттаран кээһиэ этэ. Билигин баттан бу кыратык кэриэрбит Хаһатын бу туга барыта эппитигэр иҥтэ. Бу эппитигэр иҥэн манна түргэнник буһарыахпытын наада уонна бу бэйэтин туугар, суогугар туоҕу да эппэтибит да хайаабатыбыт да бу бэйэтин суогугар уонна отон уутугар. Манна да ханнык отоннору туттар диир буоллаххына аһыы буоллун, оҕус диир буоллаҕа хаптаҕаһы туттуохха сөп. Онтон минньигэс буоллун диэн уонна оттон билигин сорохтор оҕону эти-сиэти үөрэтээри игин ити минньигэс барыанньаларга туруора түһүөххэ сөп. Уонна маннык буһарыахха сөп. Оттон уота аата күүстээх уонна бу түргэнник буһардын диэммит. Маны гынан баран, хаппахтаан баран ууран да кэбиһиэххитин сөп. Онтон биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ кинини сымнаҕас, иҥэмтиэлээх уонна буоллун диэммит арыычча суох сүүрүҥүй гына буһарыахпытын да сөп уонна хатыччы да буһарыахпытын сөп. Бу буккуйдахпына тымныы буолан бу паара дэлби тахсар дии. Ол иһин бу хайда эрэ тугун көрдөрбөт. Онтон чугаһаан кэлэн көрүөххүтүн сөп. Хайда бу буспутун уонна бу бу ханыйып курдук оттон бу буспута дии. Бу маннык оттон бу маннык буһаран баран үрдүгэр оттон бээҕи туох баар гарнир эбэн да биэриэххитин сөп эбэтэр отту үксүгэр маннык буһаран бээтинэн биир олус табыгастаах. Дьэ бу көрдүгүт бу буспут. Бу шашлык холобура туга диэн бу арыыта ыата түһэ-түһэ ити чоххо түстэҕинэ куһаҕан тугу таһаарар гааһы. Тарикия. Дьэ бу буста һэ Манна луук да туох да куппаккын, оттон кутуохпутун сөп. Оттон биһиги бу Күндэлэйэ программаҕа да элбэхтик кэпсээтибит. Бэйэбит оппутун, маспытын, отоммутун, сэбирдэхтэрбитин туттаммыт бу химията суох астыаххайыҥ диэн. Ол иһин бу манна бу билигин дьоннор кэлэннэр эмиэ көрөн амсайан көрөн бараннар биллилэр. Манна хаптаҕас сэбирдэҕэ, моонньоҕон сэбирдэҕэ кыратык аһыы буоллун диэн үөрэ отун сэбирдэҕин кырбаан уонна манна боҕоруоскай от эмиэ баар. Чабрец, тимьян диэн. Эһи бэйэҕит тугу баҕаргытынан бэйэҕит холбоон маннык хайыаххытын сөп. Бу отторбун хайаатым. Буспутун кэннэ хайыыбыт. Ыта туга Бу хараабы сыта таҕыста дии. Сыта кэллэ, от сыта кэллэ, саас буолан эрэрин күөхпүттэн эрбит чугаһаабытын уонна оттон бу Дьөһөгөйгө охтуйаабытын бу дьэ сыппыт кэллэ. Бу сыппыт бэйэтэ үөрэ ото баар, боҕуруоскай от баар буолан кини бэйэтэ биһигини ыраастыыр даҕаны уонна бу иҥэмтэлээх даҕаны дии. Онон бу аһыырбытыгар Уонна ыалдьыты көрсөрбүтүгэр иҥэмтэлээх аспытын биһи маннык дьикти айылҕа сытынан уонна амтанынан кэлэ сылдьар аспытын көрсөрбүт да үчүгэй. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ бу биһиги ыалдьыттарга уонна бу тэрээһини тэрийбит дьоннорго махтанан тураммыт бу аспытын оттон боруобалатабыт. Били маны буккуйан бүттэхпинэ бу күөбааты көстүөхэ бэйэтэ. Саас хомуллубут оттор буо дии уонна ити хайдахтаах курдук бэйэлэрэ бу биһиги кылааска уктубут аспытыгар тутуннубут даҕаны тиллэ түһэллэр. Оннук же кини иҥэмтэлээх биэссэстибэлэрэ киһиэхэ иҥэрэ барыта бу эмиэ хайаабытынан барар. Оттон бу оту бириэмэтигэр хомуйуохха наада һэп эбирдэхтэригин уонна бу отторун онтон хатарарбытыгар хараҥа сиргэ уонна салгыннаах сиргэ хараҥа сиргэ хатарабыт. Күн уота олох көрүө суохтаах, күн уота көрдөҕүнэ элбэх битэмиин уонна бу биэссэстибэ бэйэтэ хайыыр. Духуопка хатардаххатай? Духуопка. Духуопка да хатарыахха һэп. Оттон бу арааһыттан буолла, холобура, отон сэбирдэҕин бу күһүн уонна бу хаар хайаабытын кэнни, хаар ууллубутун кэнниттэн отон сэбирдэҕэ ким баар буолар диэн, олору хомуйан туттуохха сөп. Онтон бу отонун үргээн баран биирдэ бу таһас тугунан үргүүр. Хороҕор сорох били кинигэлэргэ суруйаллар эрдэ хайыахха диэн. Оччоҕо биһиэхэ били хомуйар дьоннор игин хайыахтарын сөп. Оччоҕо билээбэттэр. Чэ бааспыт буста барыта оттон маннык түргэн буолар. Сүрүҥүйдүү диэтиттэ. Ээ уох наһаа билигин наһаа элбэх ыалдьыкка үүрүҥүйдүү буолта бэйэҕэ хайда билэргитинэн дьиҥэр астыаххытын сөп буол. Дии дьиэҕэ оннук. Оттон уопсайынан үүрүҥүйдүү соҕус киһиэхэ туһалаах. Чэ уонна оттон маннык блюдабытын оттон амсайабыт. Онну көрөбүт буохторо барыта сылдьар. Кэлбэт дииллэр.